Manga vlogger, yari kamu yaun ha Karagasan Beach. Yari kamu manga kabataan. Kasu mabasag in alun, makabuga. Aray ko, aray ko. Hulang! Lang! Laga, lang, aw, langoy, langoy, langoy. Ha? Langoy, ah. Langoy, langoy. Ana? Ana? Ito na yung pagkakaba. Ay, ay. Amutan. Kaya. Kaya yung tampa. Aga na lang. Lalim. Ayan na. Yan, tilapia. Kulang, kulang, uy, ah, langoy, langoy. Ay! Yan, nakakaw. Aku, aku, aku. Basa, basa, basa.